Gweithio dy siancyn yn waith caled iawn. Siancyn! Yn siancyn. Heddi, mae fi a Elin yn mynd i fynd yn erbyn ein gilydd mewn her ffotograffiaeth. O, yndan. A, mae gennym ni ddau fodl. Diolch yn fawr. Dyma siancyn fy mrawd. A dyma Gwion ein ffrind. A mae dyn ni hanner awr ar y clog. Let's go! Iawn, unrhyw un sy'n nabod fi, maen nhw'n gwybod mai fi'r person sy'n wastad yn gweud tyna llun da. So, fi beth yn tynnu lluniau o ddim byd. Siancyn, rhaid i weithio'n gyflym. Wyt ti'n barod? Odo. Oce, ti'n mynd i cyfrifiadau fel boi? Odo. Iawn, fi wedi rhoi dy peic bach i sgrin y ffôn i'r camera. Fi'n credu bod ni'n barod i fynd. Mae amser fi dechrau. Nawr! Cadi fe o flaen y thing, so os ti'n pwyso yn yma fel... Mae'n llun ysgol, mae'n eisiau gweld eisiau gwerthu. Portrait mode. Ni 0.5. Na. Na. Beth wyt ti gallu fod bach o input yn hwn? Ia? Na. Aros ti yma. O, iawn. Dwi'n mynd, gael bach o angles gwahanol. Right, okay. O, mae hwnna'n rili dda! Mae hwnna'n rili dda. Sy'n lot o hamser. Na, fi'n gwybod. Dim ond un llun fi'n cael. Gwybod? Ie. Sia'n meddwl beth arall. Fi'n credu falle... Coeden fan hyn? Na, ni wedi cael coeden. Yn barod, sy'n sef mwy o goed. Siancyn! Fi'n credu roedd yn boi. Na! Na, Siancyn, mam sy'n bryn! Come on! Un fydd o'ch hyn. Sia'n neud ffrincio ti fwy a rili gwenu. 1, 2, 3, smiles de! Ti iawn? Ie. Okay. Un tro. Oh gosh, go! Yeah! Okay, amser ar ben. Fi licio hwnna. I ti heb cael yn rawir? Ydw? O, ish. Fi meddwl bod hwnna'n wych. Hwnna ar un bush. Ie, fi'n cytuno. Ie, dwi'n meddwl i'n hapus. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i ennill gwisgo gwyn. Blodyn, o neis. Oh, wow. Dwi'n meddwl hilarious. O, edrych ffordd. Fi yn eitha hyderus am hyn.